Рахазва Махачкъала. Квез и чӀаван хийирар, гьуьрметлу юлдашар. Эхиримжи хабарар гузва чна. Дагъустандин кьил Сергей Меликова республикада экономикадин дурумлувал вилик тухудай оперативный штабдин совещание кьиле тухвана. Заседанидал республикада экономика къецепатан гьалар фикирда кьуна вилик тухунин, догазификациядин, зегьметдин базарда авай гьаларин, етим аялар яшайишдин кӀвалералди таъминарунин ва са жерге маса месэлайриз килигна. Сергей Меликова лагьана хьи, экономика вилик тухуниз еке куьмек чиликай хкудзавай девлетар менфятлувилелди гьялунин ва ишлемишунин карда къачуз жеда. Региондин кьили и хиле республикадихъ еке мумкинвилер авайди къейдна. Песок есть, щебень есть, камень есть. Значит, все другие исходные материалы для правильного освоения, для пользования у нас есть. Это раз. Второе. Правильная разработка этих всех, значит, недр приведёт к увеличению количества рабочих мест, раз, к удешевлению строительных материалов, два, и к системной работе по, в том числе, значит, ценообразованию и налоговым платежам, причём как в республику, так и в муниципалитет. Догазификациядин месэладикай лугьудайла къейдна хьи, лап мукьвал вахтунда республикадин 40 школа ва са жерге медицинадин идараяр газдик кутада. Совещанидал гьакӀ бейкарвилин месэладизни килигна. Дагъустан Республикадин зегьметдин ва социальный рекьяй вилик тухудай министр Абдурагьман Магьмудова къейд авурвал, кӀвалахдин гьакъиндай арзаяр вугай агьалийрин кьадар шазандилай хейлин тӀимил хьанва. Так, за 9 месяцев текущего года за содействием к трудоустройству обратилось 53 тысячи человек против 78 тысяч человек за аналогичный период 2021 года. На наш взгляд, на данную ситуацию повлияли реализуемые государством меры социальной поддержки малоимущих семей, в том числе выплаты государственных пособий на детей, предоставление помощи на основании социального контракта. Данные меры социальной поддержки оказались гораздо весомее для граждан, чем пособие по безработице, размер которого составляет от 1500 до 12792 рублей. Оперативный штабдин заседанидал Сергей Меликова лап мукьвал вахтара башламишдай зулун призывдин гьакъиндайни лагьана. И кар региондин кьили вичин гуьзчивилик кутазва. Начинается призыв в вооружённые силы. Призыв в вооружённые силы. Поэтому требую детально разобраться, провести совещание со своими военкомами, общественностью, главами сельских поселений, уточнить наряды на призыв. И с 1 ноября начинаем призывать юношей на службу в вооружённые силы. Не перепутайте. Администрации дано поручение с 1 ноября усилить за счёт специалистов управления внутренней политики работу муниципалитетов. Ситуацию по призыву тоже буду держать на контроле. Республикада кьиле тухвай элкъвей столдин веревирдилай гуьгъуьниз Дагъустан Республикадин Халкьдин Собранидин комитетдин председатель Артур Исрапилова журналистрин суалриз жавабар гана. Ингье адан гуьруьшдин нетижаяр кьазвай гафар. Так как территория субъекта является неотъемлемой частью территории России, установлена особая процедура территориальных изменений. Во-первых, территория субъекта Российской Федерации не может быть изменена в одностороннем порядке ни самим субъектом, ни федеральным центром. Во-вторых, границы между субъектами Российской Федерации могут быть изменены лишь по их взаимному согласию. Я прочитал эту норму Конституции. И с обязательным утверждением Верхней Палатой Федерального Собрания, Советом Федерации. Утверждается такое решение, даже если к взаимному согласию пришли субъекты. Таким образом, полагаем, что изменение границ между субъектами Российской Федерации, порядок изменения границ, утверждённый федеральным законодательством, является гарантией территориальной целостности Российской Федерации. Дагъустан Республикадин вице-премьер Нариман Абдулмуталибов ва Дагъустан Республикадин хуьруьн майишатдин ва суьрсетдин министр Мухтарбий Аджеков пурунз кӀватӀунин кӀвалахар кьиле физвай Къизляр ва Тарумов районра хьана. Къизляр районда абуру чкадин фермер Салман Мегьамедован Къизляр агрокомплекс АО-дал, Тарумов райондин Александр Невскийдин хуьре Кумк ОАО-дал кьил чӀугуна. РикӀел хкин, 2022 лагьай йисуз Дагъустанда прунздик 30 агъзур гектардилай виниз майданар кутунай. Идакай саки 60 процент, яни 17400 га Къизляр райондал гьалтзава. Чна тумунин, техникадин кьадар артухарун ва хуьруьн майишатдин управленидин работникрал гьакъикъи, дуьз делилар агакьарунин кӀвалах тагьминарун лазим я. Тарумов районда, чаз аквазвайвал, федеральный ва республиканский чилерин гьисабдай цадай майданар 3-4 агъзур гектардин артухардай мумкинвал ава. Амма и кар патал чилер дигидай целди тагьминардайвал межхозяйственный къаналар михьна кӀанда, къейдна Нариман Абдулмуталибова. Малум тирвал, 25 лагьай октябрдиз Россиядин таможенникри чпин пешекарвилин сувар къейдна. Алай йис Дагъустандин таможнядин 30 йисан юбилейдинди я. Россиядин таможнядин федеральный къуллугъдин къурулушда авай, гьар йисуз гьукуматдин бюджетдиз миллиардралди къазанж гъизвай Дагъустандин таможняди уьлкведин экономикадин итижар хуьник, жемиятдин милли ва экономикадин хатасузвал тагьминарунин вичин лайихлу пай кутазва. Государстводин экономикадин итижар Кьиблепатан сергьятрал хуьзвай чи республикадин таможня кӀвалахдин гьахъ-гьисабрай уьлкведа лап хъсанбурун жергеда ава. Алатай йисан нетижайрай адан коллективди Кеферпатан Кавказда сад лагьай чка кьуна ва Кеферпатан Кавказдин таможнядин управленидин гъиляй-гъилиз къведай вымпел къазанмишна. Алай йисузни ам кӀвенкӀвечийрин жергеда ава. Государстводин сергьятдилай элягъдай республикада авай ирид погранпостунал Дагъустандин таможнядин ирид пост кардик ква. Абурун са пай Мегьарамдхуьруьн райондин мулкунал, Азербайжандихъ галаз авай сергьятдал ала: Ярагъ-Къазмаляр, Новофиля ва Тагиркент-Казмаляр. Абуру югъ-йифди кӀвалахзава, гьар суткада 700-дав агакьна машинар ахъайзава. Къейд авун герек я, международный автомобилар ахъайдай Ярагъ-Къазмаяр пункт Россиядин кьиблепатан вири регионда стратегиядин чӀехи метлеб авай пункт яз гьисабзава. Алай вахтунда дуьньядин гьалар дегиш хьуникди адан метлеблувал мадни артух хьанва. Россиядай Азербайжандиз, Ирандиз, Туьркиядиз, бязи маса уьлквейриз ва анрай Россиядиз гъизвай метягьрин кьадар къвердавай гзаф жезва. Пункт мукьвара тамамвилелди цӀийикӀа туькӀуьр хъувуна акьалтӀарайла, адан къуватлувал саки пуд сеферда артух жеда. Хабар гузвайвал, Ярагъ-Къазмайрал алай МАП-дихъ гьар юкъуз 1400 автомобиль, 5000 пассажир ахъайдай мумкинвал жеда. Махачкъалада Дагъустан Республикадин милли политикадин ва динрин крарин рекьяй министерстводи тешкилай «Халкьар гзаф я, уьлкве сад» республиканский конкурсдин финал кьиле фена. Конкурсдин финалдиз Дагъустандин 11 муниципалитетдай муниципальный ва окружной паяра гъалиб хьайи 33 яратмишдай коллектив акъатна. Мярекат ачухай Миннасдин кьил Энрик Муслимова иштиракчияр тебрик авуналди, абуруз халкьарин садвилин югъ мубаракна. Министрди Дагъустан Россиядин виридалайни гзаф миллетар яшамиш жезвай, гьар са карда вичин садвал, битаввал къалурзавай, и карни ада Ватандин ЧӀехи дяведин йисара, 99 лагьай йисара тестикьарайди ва къенин йикъарани къалурзавайди лагьана. Конкурсдин иштиракчийри кьуьлерин нумраяр, Россиядин халкьарин адетрин, къугъунрин темайрай сегьнеяр къалурна, дидед чӀалал шиирар кӀелна. Шад жедай кар ам хьана хьи, «Россиядин халкьарин чӀаларалди Ватандикай шиирар» номинацияда Сулейман-Стальский райондай тир Османова Аминади пуд лагьай чка кьуна. Россиядин Федерациядин оборондин министерстводин итижар патал Дагъустандин властри метягьар къачун патал 100 миллион манат пул чара авуна. Къачудай метягьрик беспилотный лув гудай аппаратар, военный парталар, медицинадин шейэр ва маса тадаракар ква. Идан гьакъиндай МИРМОЛ-дин сайтда хабар гузва. Чешмедин делилралди, 100 миллион манатдин кьадарда такьатар и мурадриз чара авунва. Къейд ийизвайвал, метягьар къачунин кӀвалах Россиядин КьетӀен гьаларин министерстводин гражданский оборонадин, агьалияр ва Дагъустан Республикадин территорияр кьетӀен гьаларикай хуьнин кӀвалах тагьминардай центрди кьиле тухуда. Алай йисан сад лагьай декабрдилай чи уьлкведа медицинадин полисар цӀийибур электронный жуьрединбур хьунин проект кардик акатда. Идакай Россиядин федеральный ОМС-дин фондуни хабар гузва. ЦӀийи проектдин сергьятра аваз 2022 лагьай йисан сад лагьай декабрдилай гуьгъуьниз хайи аялар патал полис къачунин лазимвал амукьдач. Яни аял хьайила ва я Россиядин гражданство къачурла, ам автоматически туькӀуьрда. ФОМС-дин пресс-къуллугъдин малуматда мадни къейднавайвал, электронный полисар кардик акатун патал лазим технологиядин база саки гьазур я. Анра къалурнавай делилар хуьниз, яни киберхатасузвал таъминарниз мадни еке дикъет гуда. 2023 лагьай йисан январдилай Россиядин черчин полис тӀалаб хъийидач. Вири поликлиникайра адан электронный дубликат жеда. ЦӀийи документ кардик акатайла, полисдин гьисабдай яз куьмекдикай менфят къачузвай россиявийриз паспорт ва я маса документ къалурун бес я. РикӀел хкин. Электронный жуьредин полисар кардик акатуниз талукь федеральный закон Россиядин Федерациядин Президент Владимир Путинан къул алаз 2021 лагьай йисан ругуд лагьай декабрдиз кьабулнай. Лап мукьвал вахтара социальный газификациядин программадин сергьятра республикадин 10-ралди школайра тӀебии газ твада. Идан гьакъиндай республикадин энергетикадин ва тарифрин рекьяй министр Ризван Гъазимегьамедова малумарзава. Адан гафаралди, алай вахтунда ведомстводи Дагъустан Республикадин образованидин ва илимдин министерстводихъ галаз санал образованидин идараяр догазификация авун патал документация гьазурунин кӀвалахар кьиле тухузва. Республикадин 40 школа квай талукь список Россиядин энергетикадин министерстводиз рекье тунва. Къейдзавайвал, гьа и жуьредин кӀвалахар республикадин медицинадин идарайрани тухуда. Эхиримжи хабарар давамарзава чна. Малум тирвал, эхиримжи йисара СтӀал Сулейманан районда яшайишдин, экономикадин ва маса рекьерай аквадай хьтин хъсан нетижаяр арадал атанва. Районда экономика дурумлу, агьалийрин яшайиш хъсан, хуьрер гуьрчег жезва. Вири и кӀвалахриз муниципалитетда кар алай государстводин, республикадин ва муниципальный программаяр уьмуьрдиз кечирмишуни екедаказ куьмек гузва. Муниципалитетда яшайишдин метлеб авай объектрал капитальный ремонтрин, цӀийикӀа туькӀуьр хъувунин ва эцигунрин рекьерай кӀвалахар давамарзава. ИкӀ, Яшамиш жедай чка ва шегьердин гьалар милли проектдин Шегьердин къулай шартӀар федеральный программадай Агъа СтӀалрин, Вини СтӀалрин ва Сийидрин хуьрера жемиятди ишлемишзавай чкаяр дуьзмишунин кӀвалахар кьиле тухвана. Объектрал эцигунринни туькӀуьрунин кӀвалахар акьалтӀарнава. Дуьздал акъудай кемивилер пудратдин тешкилатди октябрдин эхирдалди арадай акъудда. Зи Дагъустан, зи рекьер проектда гъиле авай йисуз Агъа СтӀал Къазмайрал, Кьулан СтӀалдал, Зизика, Экендал, КӀварчагъа, КӀахцӀугъа ва Эминхуьре са жерге рекьер капитальныйдаказ ремонтна. Образованидин школайрин къурулуш цӀийикӀа туькӀуьр хъувун проектдин, Россиядин Федерациядин образованидин школайрин къурулуш цӀийикӀа туькӀуьр хъувун проектдин, Россиядин Федерациядин образование вилик тухун госпрограммадин сергьятра аваз Кьасумхуьруьн сад лагьай нумрадин, ЦӀийи посёлокдин, ЦӀийи Макьарин ва Кьулан СтӀалрин юкьван школайра капитальный ремонтрин кӀвалахар тамамарна. Гъилевай йисуз муниципалитетди Чкадилай теклифар проектдани иштиракна. Муниципалитетди къалурай кӀуьд объектдикай ругуд объект конкурсдай акъатна. Эминхуьре культурадин рекьяй вилик тухунин гзаф везифайрин центр капитальныйдаказ ремонт авун, Хтунрин хуьре аялрин майдан туькӀуьрун, Цумурдал гъвечӀи багъ, Кьулан СтӀалдал парк дуьзмишун, ДаркӀуш-Къазмайрал карьерный, Экенрин хуьре центральный куьчейра къир цун. Къир цана акьалтӀарнава. Амай объектрал кӀвалахар пландин сергьятра аваз кьиле физва. Ахцегь районда и йикъара Россиядин Федерациядин оборонадин министр Сергей Шойгуди игитвилин гъед вахкай вичин ери-бине Чеперин хуьряй тир Энвер Набиев шад гьалара кьабулна. Малум тирвал, Энвер Набиев и чӀехи наградадиз Украинада кьиле физвай махсус военный операцияда къалурай викӀегьвилерай лайихлу хьана. Офицердиз чӀехи тӀвар мубаракиз ва чухсагъулдин чими гафар лугьуз муниципалитетдин общественностдин векилар кӀватӀ хьанвай. Энвер Набиеваз Ахцегь райондин почётный гражданин лагьай удостоверение ва меценатар тир Пашаеврин ва Палчаеврин хизанрин патай 2 миллион манатдин кьадарда сертификат вахкана. Гьа и юкъуз кӀватӀ хьанвайбуру Ватандин ЧӀехи дяведин иштиракчийрин памятникдал цуьквер эцигна ва генерал-майор Рамзес Набиеван гьуьрметдай мемориальный доска ачухна. Эхирдай са малумат. Играми ватанэгьлияр, алай йисан 26 лагьай октябрдин нисинин сятдин 2-даз Махачкъалада Расул Гьамзатован тӀварцӀихъ галай Милли ктабханада шаир Кьуьчхуьр Саид дидедиз хьайидалай инихъ 250 йис тамам хьуниз талукьарнавай мярекат кьиле фида. Мярекатда чи халкьдин интеллигенциядин векилри, Кьиблепатан Дагъустандин районрин кьиле авайбуру, лезги чӀалан муаллимри, ашукьри ва шииратдал рикӀ алай ксари иштиракда. Чна ашкъи авай вирибуруз и мярекатдиз атун теклифзава. Адрес: Махачкъала шегьер, Расул Гьамзатован проспект, 43 лагьай нумрадин дарамат. Куьне эхиримжи хабаррихъ яб акална.